лягеть. Бұл білімді кейінгі белгіші дайын тұрауыз. Ақылбеков Әділет Такиров Алигул. Жетіміштер салақты Байташов Жақшылық келімге жетті. РСК. Бұл білемде шаңқылат Ақылбеков Фадилет Такиров Алинур. Кейінгі бетешке Агремге Көшкөнбаев Дұрыс Мұрназарұлы Бекболат Айыр болсын. Кейінгі бетешке дайын болсын Орозбеков Исламбек Сүйіров Байел. Кейінгі бетешке Агремге Көшкөнбаев Дұрыс Мұрназарұлы Бекболат дайын болсын. Кейінгі бетешке дайын тұрсын Орозбеков Исламбек Сүйіров Байел.
Екі беттешке дайын тұрсын Оразбеков Исламбек Сүйіров Байел. Жеңіске Абдуллаев Ратбеке болды.